hita. Horas madita manginang, adorak so tabongoti perminggota sadarion, pabotohonon nami siat joloon, kamanginang urutan nikur di huriata, na masuk tu hamin akan yang di konsistori, duk sidung fotum korna parjulan non, penguan kor estomihi, duk sidung patik, penguan kor Immanuel, dung sidung manopoti dosa na patuluhon kor gabungan ina, kemudian dung sidung epistil na papaton kor NHKBP, kemudian na palimahon dung sidung makatidakon haporsiaon kor gabungan, kemudian na mangihut na papituhon hobar tuaca paunopon hobar tuacara tei kor tamue kor amasian HKBP Jambi. Songoni ma susunan ni kor di hita kamanginang taparade ma rohata lau mamongoti permingguan di mingguta sadarion marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Wida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala namar mulia, jala kerabu ni paheanna manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauhan manasida songonon. Nabadia, Nabadia, Nabadia do Jehovah Sebaot, kuk hamuliona liat portibion.
Haleluya. Martangi yang mahita ali debatasi tulusada debata ama anak doho to di perbadia nama dok mauliate mahami tuho ala ditopa di palua jala di perbadiai ho hami hinorhon ni asi doho tolong ni roham nagudangi sai ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala tugu-tugu hami dihasusuda ni buhal nami tu harajaun muna di banua gincangi asa disipu jion nami ho marhiti-hiti roha dohot hata nai baru amin. Beliau kami mapartikiat tu punguan kor estomi
Medeita. Tangi hokamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik na perjolo saha tu patik na paupaton. Patik perjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi ahu marakup bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manangahan na di Banwagijang dohot na di Bonatongaon roda di bagasan ni aik na ditoru ni tano yang gotung gabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna aihona uhumna dosogot akan namar sineang di goarna. Patik paopaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui dinaono marima ulahamu nasa siulamu alayang wari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dina ono marido di toppa debata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni di bahenido ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahana atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon patik nai. Amin. Kor Tungwan Immanuel.
marede hita. Potima dosata dia rupa ni dibata martang yang mahita. Do guar muna badiai ala natar gugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamio. O Tuhan Yesus Kristus anak ni dibata naga bijolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu madugijang doho mangodiho kami. Asima roham dihami. Sai patoktong madihami roha hamoleati tuho. O tod di porbadia pangapul dina marsa roha. Pamalum ma saluhut na birnit binain ni dosa nami. Roma ho magingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni asini roha. Sai unang tulak kami. Sai tangihom mahami. Hu ali di bata ama anak doho todi porbadia. Amin. Tapi kima baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Ai dangadong ibarnii. Ai saluhu do pardosa jalahurangan maradupun hasangapun ni dibata. Alayak kana gabi pitor binain ni basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni dibata bahen habang sana parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Kor gabungan ina.
Mari Dita. Tajahama hatani debata turpuk epistel di bagasan minggu sadarion ima natar surat di suratni apostel Paulus mandapoton huria Rom biddu napalimahon mamukas yan ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama margati soring asadung dipitori hita dalan haporsiaon mardame mahita dohok debata marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Alai lumobi sian hidope ai itahalasodo nang akahapor suhon ala taboto di horhon hapor suhonido habingeton ni roha. Aidang namurak hita bahenon ni pakirimoni ala nunga diusehot tu bagasan rohata holong ni rohani debata marhite-hite to di porbadia naung nilion nai tu hita ido sahakna martua do akan natumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Kor en HKBP.
Mari dihita. Tidakko ma haporsiaw tay so unahin na tidakko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan na tumupalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai di mana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama te tarpazal lo ibana di hopinor silang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasu hatu dusani di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohok dihanguluan naso rasuda kor gabungan
Salam. Tabi gema titing ni huriata di minggu tersadarion 5 minggu tanggal 12 Juli 2022. Na perjolo guarni minggu. Guarna minggu sadarion 5 minggu Trinitatis. Lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik minggu debatata na sangap jalan natibul. Napaduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. A. Selama lingkungan gereja wajib memakai masker. Di pangido tugan ruas nasoboy marminggu di gereja alani sahid manang lansia. Asa marminggu mandijabu mendohoti permingguan melalui video streaming. Na disiaron HKBP Raja Wali secara live di permingguan pagi 2 dohot permingguan harian. Napapaton pertanyaan wek di gereja dohot piajom meeting. Hari Rabu tanggal 5 Juni 2022 di Patupahuriat tado pertanyaan wek maringanan di gereja. Na dihasuhuton ni ruas dohot prahalado wek 10 masuk pukul 20 WIB. Di pangido tu akar ruas na suboy maddohoti pertanyaan ni boy mamaddohoti melalui virtual manang jom meeting. Na palimahon paborhaton dohot pangojak konon. Di hari Minggu sadarion di permingguan harian di Patupahuriat tado acara pisah sambut Padita Resort nganiuluhon ni amang preses HKBP Distrik 22 Riau. Ima paborhaton amang pendeta Lamhot Hamonangan STH namutasi tu HKBP Maranata Cilegon. Dohot pangojak konon tu Padita Resort baru ima inang Padita Renti Borunai Baho STH nasian HKBP Jambi. Namar jamita di permingguan pagi sada, pagi 2, sore dohot malam, ima amang pendeta Lamhot Hamonangan STH. Sekaligus may mertadi kata, jala patu pamarpelian amplop dohita tunasida, ima dalat tamak kamalatehon pakobason nasida, nao makobasi di huriat taon. Jala dung sipul permingguan harian, tapatu pado acara ramah tamah di gedong sikola minggu, Roma hita madhoti ulau ni. Napanopon makatidakon haporseaon. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2022 di permingguan harian di Patupahuriat tado makatidakon haporseaon. Tu sada yanakon ni ruas dohot sada ruas nasian huria Katolik tatangyakom ma dengan merdalan ulau ni. Napapituhon boras sanggolom. Hobar tu program parupuan ni huriata ima papunguhon boras sanggolom sisa hali sabulan. Nung atarpapungu godang na 100 kg di bulan na salpu. Jala di bagasan sa minggon sagi honot tomai tua karuas ni huria na makaperluhon. Napawaluhon bajar suara dohot bajar makanan NHKBP Raja Wali. Naparjolo di hari Minggu tanggal 10 Juni 2022 NHKBP Raja Wali patupahon bajar suara berupa kor. Dung sidung ibadah pagi 2. Siang sore dohot malam. Alani asa parsi dohot tita berpartisipasi naim mangurupi dan kegiatan wisata rohani nasida. Napaduahon di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 NHKBP Raja Wali patupahon bajar makanan di Minggu pagi 2 dohot siang. Asaret tama hita dohot berpartisipasi mangurupi nasida. Marhiti manuhur bajar makanan naung pinarade nasidai. Napasiyahon mulai Minggu sadarion gabi ruas ni huriat tama ima keluarga Martin Redward Damanik S. Stat inang Anastasia Lydia Rosemary Hutasoid S. Hut dot 2 halak dak danak yanak kon dak danak bawa ngasida pindah huriat cenah HKP Dukuh Kupang Resort Surabaya. Noeng nasida maringanan di Jalan Taman Karya, Perumahan Cipta Kencana, Blok E nomor 31, masuk wek pitu. Tatanya kema asagabe ruas naburju nasida. Napasapuluhon selama ulang tahun. HKBP Raja Wali pasaton selama ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dobe. Namun ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguon. Mamu kasihan tanggal 12 saat tanggal 10 Juni 2022. Atani debata tu nama ulang tahun di mingguon ingot hamu ma holong ni roha sama dengan Kristen marsi jolo-jolanan mahamu marsi pasangapan
imatak surat di Roma 12 ayat 10. Napa 10 sadaun hata moleate. Pasahaton nihuria do hata moleate tu sude ruas nang naso ruas dope nang pasahaton pelian siganuk minggu. Pelian pertanian keluarga perpuluhan dot hamolateon songoninang pelian tahun. Mulu adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon, boy malangsung dihubungi situa wek di konsistori. So ni masa ni ting tadi minggu tasadari ona manginang Tuhan manganong gohi pasu-pasuna dihita. Nasahat matiki kortu amasion Jambi.
Mari di mahita, sian buku di nomor rasu 40 ayat sadaro di 2. Damena sumurung sian saluhut narohang ima mangaramuti akate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na macai api dorang unangan pajupang do para jawali marsugut bah podo para sistay namun non ala di delegasihan marhiti-hiti tugas pelayanan di tonga-tonga ni Huriata HKBP distrik 22 Riau jala tarjalo rohak kudui ubahen di delegasion amata preses atau sutapia hami ala aka anggi kudo nanang sipa burhaton dohot ojak konon di bagasat tikion ala yang gohami nuaing tongon mangula songon padita HKBP di resort Rumbai molo partuturon au mana irokna dang banua gijang dang banua toru jaladang banua tonga marga banua rea mau rabdo hami dohot dongan nami saula di resort Rumbai amata padita Pirsman Tabunan rabdo keluarga hami nuang dison jala mauliati maditu hatta songon jamitan anang bigotan non sesuatu yang mengagumkan ari nauli ari nadingga dilihat debata di Minggu Trinitatis Son inata pardihuta buru purba sia dulu sanggul jalatung macai belgado pasu-pasu ni debata hujalo hami mulu di parumah tangko sonari tarsonggok doraha mondo mulu hudok ala di basa-basa debata tu hami 5 dak danak itu rinayatan dua maboru tolu bawa jala buha baju namin waeng nunga semester 4 na sedang kuliah di Bogor jala siap pudan kembar nuaing tongon kelas 5 SD nama nubuhon rau boru silitonga na tua-tuai nunga marujung ngolu bapakku matong sanga marhubas di HKBP songon padita jala di tahun 1922 1922
mangula di Pakabaruon, di Huriak Kunuaeng, di HKBP Resok Rumbai. Buasa hudok las rohaku di Bagasatikion ala tongon di minggu sadarion laus rap kita marminggu dohot aka senior nami amang padita Edward Aretonang padita HKBP Resok Jambi amang padita Barita tong Narosia Jambi luar biasa suak songoni nang dinabui rapita dohot ibotokku padita Borunai Baho nanganggik kuna burjuon padita lam hoton nanai pabur hatot tadi Bagasatikion alani dohonon nami mak tas nama Parhubas di tonga-tonga ni Kuria HKBP distrik 22 mata preses sahak matabe dohot horas nami di Bagasan minggu tas sadarion salinai hudok kami horas madita saluna alanita pasiko maparsaurata marhite-hite hata ni debata nagabe ujahan dinguluta imana dienet sian buku pesalmen bidualu ayat sada sahak rodi ayat 10 hujahahum madihita jalata kasma tatangikon Ede sian si David Ale Jahoba si gonggo pami Mace sangap do guarmu diliak portibion Dipati bolhodo hamuliau muru di atas niaka langit Garisian pamangan niaka dak danak doho takaposo-poso Dijadi hokodo parangamu Alaniaka namangalo asa pau Japon musuh dohot sitai sudul-sudul Molo hutai lihon langit miaka jadi-jadian di jari-jarim bulan dohot bintang aka napi naulim tungaha manianjol mai ubay pola ditarangote rohami bana jala anak ni jol mai ubahen pola di batiho umurang apala otik do ibana sian debata di baheko alai di tali-tali hoko muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana di babakit hodo ibana gumong makajari-jarian di tangam sude do tahe di patuduk ko tu ibana aka biru-biru dohot lobu sude na rodi binatang aka na diharangan hidong aka na ditoro di langit dohot aka dekke di laut rodi sude na mangicir di laut Ali Jahoba si gonggo pami kamu dilihat portibion ima sahat nam tiada hubege padohan madok songonon jadikanlah kisah hidupmu sebagai kisah tentang kemasyuran Tuhan Jadikanlah kisah hidupmu sebagai kisah tentang kemasyuran Tuhan. Boido meragam hitam menginterpretasikan padohanon. Alena pastia kamang kainang di tonga-tonga ni pardalanan ningulu natabulus bohado hitam marsiajar di nguluon laho manadda holong ni rohani debata diganup akan pinatupana di ngulut taon
bohado hita marsiajar di nguluon manada holong ni rohani debata diganup akan apinatu pana ganup tiki ganup obbas ganup pari asaido na sang sasitong na naboy madasori ngulu niya ka na porsiay dadaholak kata madok mamuji debata dinasa parsorio ni nguluna gudang do tuduhan tuhita hala Kristen mula pinamanat luar biasa cara ni hala Kristen patuduhon pamujion parsobaon na tulebata mungkin marhitita ka ibadah alesa sitong na kamang kainang naing takas tahanguluhon tung behado tutu panadauta natakas jalan na bagas lausido gabi ojahan ni rohata lahu mangujar nguluta toktong memuji debata syamulana pe nungari doaka napistari nang salpu nuaing dohot nanaing ro naung salpui naung tabolusi ima tadok laho marsiajar alebehado di titik kisinoaingok kita patuduhon na olo hita makobasi mangula ulaon laho makobasi nariko di debata alelau suak songonido ahape natahirim tuari na nengro ahape nata parsita tuari na nengro iko dipahot doi di bagasan ngulu na makirim tu debata alani hamu akadongan saha porsiaon ngulu dina porsiai do papatarhon nguluna gabe ngulu na marpanidangion mula pola songoni gudang ni biddu di pesalmenon pola 150 biddu sai di guari aka padebisuk doi pabua molo marsi taringo tu namar pesalmen mana jojo di dok mismor ima panidangyo kaporsiaon na patuduhon parsauran na dengkan jalana rosutu debata nahina porsiana songon ojahan na tugu di nguluna jalalo sido na tahida marhite panidangion ni perpasalmini secara khusus di Jamitata Sadarion di papatar do di situng bagas do panadaon na di debata ima Tuhan na mga ramoti jalan na mamasu-masu dohot mangodihon nguluna panadaon na takas tu debata gabi dirajumi rohana ala dipakilalahon pabuwa di pardalanan ni nguluna sai di parmahani marhiti-hiti akapabahinan ni debata naparohon akan adinggan nauli di ngulu ni jolmai lausima nang mangojar rohana lahu memuji pasangapon guar ni debata nasangap nabadiyai alania ka mangkainang adorak sota putihi akamutihan na arga marhiti-hiti turbuk Jamitata di bagasan obason
Da pola record marhite in fokus. Tadana sian nasaro hatta memuji pasangap debata. Tai deho majolo bukan deta nomor 10 bati. Aka ama mangedeon ayat sadang pasti hafal. Aka parupuan ayat 2. Parupuan. Hamuna hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Rikodo pahusoro-usoro ni rohatta ganub tiki suku-suku nama do isi do nama nopaho. Isi do na padiri hoko mangulu di tonga-tonga ni Portibion. Dukon ni pahusor-husor mamuse isi do na majadihon nasana adong di ngulumon, nasana adong di Portibion. Tutu marhite-hite tema ni minggutta sadarion jepek do alusna ima debata tuhatta nasangap jalan atibul. Ibana na sangap na marmulia na jumadihon na sanarong. Dohot manopaho, manopahaw. Jala nung gabi natin o baru. Kita di bagasan Kristus Jesus nang di bagasan todi parbadia. Basa polay ko pa usur-usurotay. Ala minggu sadariom mahita mamukka di goware minggu Trinitatis. Jala molota paman anu almanatai 22 minggu mahita mardalan di masa-masa minggu Trinitatis dukoni masuk mahita tu ujuk tau parhuriao. Godang namadok buasa pola songoni minggu Trinitatis di kalender ni gereja-gereja soi gudang sian 56 minggu 22 kadang 24 minggu Trinitatis. Manang piga bapak-bapak gereja madok minggu Trinitatis adalah gambaran bagaimana gereja berjuang di dunia ini. Bagaimana gereja berjuang di dunia ini. La suak songonido nanggabi ojahatta. Asada mabiar kita menghadapi ragam ni namasa di tonga-tonga ni partikian ni ngulutan umubau-ubau.
Sada nuaing akamang kainang nang masih concern hita nuaing duko pasca COVID-10 sia. Dako boto dihutok kamu nuaing lam ringgas mahu monotonia ke berita. Nah sedang mempersiapkan nuaing ganu bangso di Portibion. Taringo tu krisis pangan. Nah diprediksi akan bergejolak di tonga-tonga di Portibion. Idahamu nuaing berita na parpudi. Negara-negara Eropa nggak kekurangan gandum. Tapa mana nuaing BH. Dakuboto rata-rata ngamar kapal hebak kamu sudah. Naik na nuaing bahan bakar pesawat aftur. Ubereng na tuari. Di Traveloka tiket-tiket pesawat mabahan gudak kita yang tersongkot. Gudang nuaing nama son mabahan ancaman di tonga-tonga di Goluta. Alebihado hitam molo setok tong pa usor-usor kon isi do manopa au jala isi do padiri au mangolu di Portibio. Jala isi do na jumadihon nasa na adong di Portibio. Lausido akamang kainang napaposor rohatta di bagasan minggutta sadarion di minggu ni Trinitatison. Pola dua hali di dok perpesan menon. Ali Jahoba si gonggo pami macai sangap do gowarmu dilihat Portibion. Ali Jahoba si gonggo pami. Alani di bagasan pos ni rohaido. Nang namangocer rohani jolmai na porsiai saya toktong memuji dohot pasangapon guarni debata di sudeaka partikia dinguluna pangokuhonon di guaso ni debata si gonggom saluhudna imana mengatasi sadok lia Portibio. Lau si makamang kainang napatawo kita nang mengatusi pabahenan ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut tao. Dang mardiai barhita rap natinopa ni debata do hita. Bagak pihamu roa piau alai kodolokku rap natinopa ni debata do hita. Adong pedihamu so adong diau manangotik diau alai rap natajalo doi alai ingot ma rap natinubus ni tuhatai do hita alani aha pena masa di nguluon taingot ma argado hita di Tuhani argado hita di Tuhani. Lau sido nakina hina tidak kon ni perpasalmen tarlumubi di ayat 5. Adong doha surungata songonakkan atinoppa nai baru di bagasan Kristus nang sian mula ni mulana. Gadup pita mengadupi na masa di partikiano. Nampe berbeda hita cara menyikapi akan masa naro di parnguluot tau. Alhai di doksi Paulus dosa hali di sada Korin ono ayat 20. Ayar gado hamu ditubus debata dibaheni pasangap pamuma debata marhiti-hiti daging muna dohot marhiti-hiti todimuna aibano do napunai. Dapat doa kamang kainang lama kita marsigot marsigat tuk tutuhatai. Dada holan di kenikmatan ditiki hita marede memuji debata.
Ale borhat siap pakanguluhon madok na puna ni debatado wow. Na tinopane baru wow di bagasan Jesus Kristus ido bahen di pahot hapor siapku ala naong ditongos tot di porbadia na mangodihon nguluku saliling mardala lau di rura pertangisan di sisik ni tanaon ala ni jepek maka makainang ganup na tapakilalahon na tapikiri dohot na taula di golutaon songon na nidok ni si Paulus nakin tabahin may pasangap debata dang boy halak muruk mamuji debata dang boy halak marungut-ungut mamuji debata alai sian pangokuhon ala dipakilaw ni bana do pabahinan ni debata di nguluna ido na mangojar rohani jolmai talumubi na porsiai mamuji pasangapod debata nuaing ganup pita tadok adong bedo halubiata alai sudiro hita mapartobot iko sadar hita adong haurang atta nangpe anggosian harohau ni jolma sai holan patuduhon bahkan membanggakan hasurungan na di mana di ngoluno Molo idu na masak kamang kainang, idu na sejujut kita salah memakai si leo-leo ni debata. Jalalau salah kita mengatusi bohado pabainan ni debata di nguluta. Aisa sitong na molo tadok longang dorohatta marnida ka na jinadihon ni debata di Portibion. Tutu molo tadok nakim marhasurungan hita songojol manatinopan ni debata hobar tu na nidok ni debata di sada Musa sada ayat 26-27 asa tarajai sude akan natinopan na asing alai di sada sisi berek kamu mah dang gumogo hita sian dolo na mapultak dang gumogo hita sian banjir bandang uju masa akan atas halo mohon di tonga-tonga ni akan atinopan ni debata ikon hidup mabak kita ikon longang di ngolutaon pabua dada ise hita diadupan ni debata iko berani do hita madok kamang pistar peau iko dohonokku dangisi au di jolo ni debata mamora peau dangisi au di jolo ni debata asa unang adong jolmai na say holan mangaluli sangap tu diri asa unang adong jolmai na say holan mangulu di bagasan gijang ni roha apalagi marroha diri molo dak salah behita memakai si leo-leo ni debata dak salah behita mengatusi kapabainan ni debata di pardalanan ni ngulut taon ala ni gabi tu ma di rohakku madok bohado to tu au maradopon dongak colma bohado au maradopon najinadiho ni debata di Portibio mula mamusea kamang kainang pasu-pasu na di padato ni bata tu si Abraham na di sada Musa 12 dari dokdo molo hu pasu-pasu asa gawe pasu-pasu do dakku pasu-pasu ho
asa gabe mengaluli sangap tu diri. Dakku pasu-pasu asa meroha diri ho. Dakku pasu-pasu asa gabe merginceng ni roha. Ai nunga takasalin ai hu perhatobot dangisi au di jolo ni debata. Alanima ganub dia kena pinasahat ni debata tu hita. Terlumobi di hita na dihapusi Tuhani mengula di tonga-tonga ni huriana. Baik songone pangklis Bibil Pro Diakones Guru nang padita. Isi manian hita di julu ni debata dihaposi lahu makubasi ulaon na di tonga-tonga ni huria. Molotung penuaing marsiadu torop akka perjamita akka parhoba suria lahu mangaluluya ka parbinotuan behado asalam hehe lemaju huria di tonga-tonga ni Portibio. Ale toktong iko di parhato borohatta do dang isi au songo padita di jolo ni debata. Ala ido pos ni rohaku ala setoktong di patau debata au marhobas di tonga-tonga ni huria. Asa dada roha-rohaku. Ala behado au toktong dang lupa memuji-muji debata di nasa pardalanan ningulu. Portibiod do madok bohado karir ni paditai. Bahasa di Portibi do karir. Alai di tonga-tonga ni pardalanan ni Pakobasio. Saru di dia doau di parar debata mangula asa sahat uhula tohorani. Dana namar perdomuan tu ruhut-ruhut ni pardagingon. Eta parhatopot dong marmahani ujahan ni partodionido molo di parar debata hita gabe ula-ula na met-met di tonga-tonga ni huriana. Alani matcepos roha halak na memuji debata dak-kudak katana. Halak na memuji debata dang mangasaho pikiranna. Ale halak na memuji debata ana di hati dakon ibana do ido Tuhan nasangap jalana tibu na mengatasi saluhut lihat Portibion sekaligus si gonggom nasanado boy doi hajol maudi sipata tado marukil dohurian hami tokit-tokin nunga iko marpikir hami paborhaton mangujak kodo akalan nasi sia tonga-tonga nae pangula bui dui sipata puasa masa songonon dang dabok di roha doa kanasi alai halak na memuji-muji debata di bagasan geluna. Saya tong do di parhato porohana. Pabua debatado na patauhon ibana. Mardalan di pardalanan ning geluna. Saliling di Portibion. Manang 3 tahu pe umurna. 70 tahun, 20 tahun, doh takalan nasi. Alai bicar di leo debataro,
hosa hanggo dua nan ido bahan dido di biduna parpuri di Psalm 150 sudena marhosa ikon memuji debata alani di bagasan las di rohama dihamu amang padita nami padita lamhot hamonangan silalahi lahu burhat makubasi ulaon na pinasahat nito hatta di ulaon pakubasyon Nepal boy doi sian ruhut-ruhut perdagingon alatok sipata dirajai pikirani gudang na songon nasonero hatai akan masa alai kopos do rohamuna porsea do hamu ala huboto do nakamu pe keluarga ni padita do hamu hela ni padita do hama pamanat ma adong do nanaing patu pau ni debata lubi sian na pinikiran ni rohata huati dak konon nguluk kudu na hujamita ko nguluk kudu na jamita takas do di boto hoy alai ditiki hale tassa dingkad do baino itu kata alani las marohamuna margugu mahmu hurian itu hatta doi tong do biru-biru itu hatta nang si parmana muna molonunga dabo jala jupang di sini unang maca di hamu laho pasahatu puji-pujian muna hamole hati hamole dia molo ido habu berhak muna ingot tamuma ikon marparbuina ni ulamuna di hurian anai syubasamu jalalau sima nang lasni rohamuna molo lebih hurang dua manang madalani tulu tau kamu diso asa marparbu ya kaulau pakau basyumuna dasalalemu dok maholab burhat to amang siak kurion dang marpacoho ta Tuhan hau memuji-muji ho dinasa pardalanan ning ulukku las maroham begiomu barita nadingkan nang sian huria hakabipi raja walio suak soni mang nang diinang padita borune baho nah pasti tutu anggosian senioritas nungatung mulai pamaret tahun ngasal esalon 2 amar tahunan 20 tahun tu gijang upadi tahu dia ka pengalaman do dia ka pakubasionna mungkin borak siani boima nang papataron na sidei lahu manguruti ulaon yaka padita nang parjolo di Raja Walion la suasoni mana nang padita nami songonan idok ni turpuk jamita tahun mulak mahita lau memuji pasangapon tuhatai dinasa pakobasiota dinasa panggul mito ninguluta margugu mainang tau mahita laho papatarhon habal gaon ni huaso pabua ibano de batana sokal jalan namar mulia la suak songonima na parpuri nang disudir ruas ni huria parhalaro ni huria HKBP Raja Wali interpretasi hajol maut doi alai halak na mangulu di bagasan hapor siau tu debata patuduhon hajong-jongan na songo ruas nang songo parhalaro unang lupa dinasa pardalanan ni huriai manang ahabe na boy taula manang ahabe na boy tabayad di huria ingot ma dalam mudoi songo parbuai ni hapor siau muri pabua na uluho mamuji pasangapot Tuhani di tonga-tonga ni hajong-jongamu marsaur di HKBP Raja Walion di pasu-pasu ditupahi de batama aka naniulani naposona amin mauliati marohanami di ho Tuhan de batama nami marhiti Yesus Kristus Raja ni huriai tung di parhato rohanami du halonga ngadoakan api natupa
marhiti-hiti akan natinopam tarlumubi hami natinopam tumirurupam tudos tupa nunga di padiri ho hami mangulu di tonga-tonga di portibio asa huida hami akahalongangan nabi naenmi jalan malam hiti lampatar hu hati dako kami babua hodo de batana sangat namar mulia nasokal naiko si pujion ganu pari ganu tiki rodi saliling nililing asamolo pena masa diragam nia kapartikian ningolui sai di hati dako rohan hamido babua holong ni roham do na mangodihon ngulu nami ay nunga di perhato rohan nami hodo ale jahuba si gom-gom liat portibion pasu-pasu manang naposom amanami padita lamhot hamonangan sila lain anang paborhaton nami di bagasan minggu nami sadarion tu uria pakubasion na ibaru pos rohanami Tuhan setoktong di bagasan pos di roha borhat sian pangokuhon na sida dia kana pinatupam di pardalanan ni pakubasion na salalignaw asa lehonom na tau las ni roha na sida marhiti-hiti gugu hai paso tir ni roha ng pikiran lahu mangula makubasi di pakubasyon na ibar paso-paso Tuhan diaka naong pinasahat na diaka pakubasyon naong nihubasan na dito nga to nga ni Huriam hakabepi Raja Wali marparbuwe may ditikina jala gabi mapakorhom may nang dihananaik ni ngulu partodio ni ruas nang parhaladona pasu-pasu nang keluarga na di ngulu parenakon na Tuhan asa dalam mumai lampaposo rohani na posomon manguduti pardalanan ni nguluna tarlumobi laho manulusi pardalanan ni ulaon na songon na posomi bana tuaka tiki na nengro pasu-pasu mak nang diinanami padita boru nebao rabdo keluarga mononunga di pasahat to dihaposi ho Tuhan mangula di tonga-tonga ni Huriam HKBP Resort Raja Walio borhat sian hauduh nalani pangulo iyon ima nang dingulu nasida lahu mamukka pakubasyoni di tonga-tonga ni Huriamon asa mardame sonang jala tau bahin harara ni harajom di sude akka pakubasyon nasida di tonga-tonga ni Huriamon mardame-dame lam tarida nang dihasadaw ni akaparhalado ni Huriam nadong di HKBP Raja Walion lahu marnida tujolo di pardalanan ni pakubasyon ni Huriamon asa gambe sitidangi na mangulu aka parhalado ni Huriamon marmahani nang aka ruas ni Huriam atong diho mahasangapon doho puji-pujian ola ni rodi saliling ni leleng na marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus na buas manesa dosa nami amin. Taparadi ma piliata obartu acara tai tarlumobi dalata madok mauliate tu debata marhiti na posona na mangula na salilingol di tonga-tonga ni Huriat HKBP Raja Wali songod dalak tang yakta tua mata padita lamhot hamonangan silalai laos marede mahita Tuhan
Sahat mahita tu acara napaburhaton lohon namajakon. Hamuruas ni huria tapara di marohata nang tarlumubing
Yamata Pandita Lamhot Silalahi Sarjana Teologia Marite namarede hita sia nomor 140 ayat sada dohot ayat tulu. Huriani tuhata sudah ruas dohot parhalado ni Huria Kristen Batak Protestan HKBP Raja Walion diari sadarion paburhatot tama amata padita resot sian resoton tu inganan pakobasion na sida na baru na niaturhon ni Huriata Pujiota do debata jalatama do dohonot tamoliate tuna posona padita Lamhot Silalahi Sarjana Teologia dohotuhita na pungurison sude siala salhut pakobasion na sida na salalingod di Huriat taon tatangya koma asa debata na paburhaton mangaramoti jala mangiring-iring na sida sahat di bagasa kay pason doholas ni roha tu inganan pakobasion na sida na ibarui mardomo tu si tabege majolo isi ni surat keputusan ni hidup ni Huriata iporus HKBP taringo tu perpindahan na sida Surat keputusan ketetapan nomor 62 garing PDT garing SK garing 02 garing 2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pereaja Tarujung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Lamhot Hamonangan Silalahi Sarjana Teologi, tanggal lahir 18 April 1984, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Raja Wali, terhitung mulai 15 Februari 2022 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang, Distrik 21 Banten. Dengan ketentuan, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang berkepentingan untuk dimaklumi.
ditetapkan di Pereaja Tarutung pada tanggal 4 Februari 2022. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, tertanda tangan dan distempel. Hamu Pandita Lamhot Hamonangan Silalai Sarjana Teologia, marhite gowarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, au atas gowarni Preses Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Distrik 22 Riau, Papurhatok Kamusian, HKBP Resort Raja Wali, tuinganan pakubasyon na baru, ima HKBP Pandita Fungsional, di HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang Banten, Distrik 20 Sada Banten. Mauliate dodohonon nami siala salupa kobosyon muna nasa lelingon di resoton. Gabi si dua jala pilihan uam na husus mai di debata. Jala tuhat tama nama masu bahin hasangapon di gowarna. Taulas ni roha na nang di huriana. Laos mauliate ma nang di inata na setoktong satia mangurupi hamu di ulaw ni martangiang mahita. Alede bata manami para si roha gudang na marhabang sa di banua gijang. Nunga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruh hoa kana posombak kubasi huriami. Pujion nami maguwarmu jala dohonon nami mamauliate tuho. Ay horo na paluason na posom. Marhubas di resoton salilingon. Pasu-pasu me jala tupahi. Asa marparbue nauni ulan na sida. Gabi hasangapon di guwarmu. Bahenlas ni roha di huriami. Laos homa na paburhaton na sida sian resoton. Dongani jala iring-iring mana sida satu ingana pakubasyon na sida na baru. Pasu-pasu jala pargugoy ma ng keluarga na sida. Asa saluhun na gawe panupak di ulaw na sida. Hupang ido hami tuho, marhite-hite gowarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan sihokopami, jaloma tangiang nami. Amin. Mari dimahita siya nomor 120 sada ayat sada. Yesus Raja di Huria Dakose Yara Maria Pasubawa Sai Sunguri na hinahulungan ni Tuhatta ruas ng parhalado diari sadaryon laos ojak konon ma inata Pandita Renti Saurma naibaho sarjana teologia gali Pandita di HKBP Resort Raja Walion domutusi tabegi majolo sa dijahawon isi surat keputusan ni Eporus HKBP taringo tu penempatan ni Pandita Resort
Surat Keputusan Ketetapan nomor 61 garing PDT garing SK garing 02 garing 2022. Eforus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Renti Saurma Naibaho, Sarjana Teologi, tanggal lahir 2 Oktober 1973, jabatan dahulu Pendeta Fungsional di HKBP Resort Jambi, terhitung mulai 15 Februari 2022 menjadi Pendeta HKBP Resort Raja Wali Distrik 22 Riau, dengan ketentuan apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang berkepentingan untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 4 Februari 2022. Huria Kristen Batak Protestan Eforus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, tertanda tangan dan distempel. Hamu inanami Pendeta Renti Saurma Naibaho, Sarjana Teologia, nunga dibagi hamu isi ni surat keputusan Eforus HKBP nama notopok kamu gabe Pendeta Resort di HKBP Resort Raja Wali. Mardomotusi laos tangok kamu majolo. Aka ulau ni Pendeta Resort menghiuton aturan peraturan HKBP 2002. Ulaun ni Pendeta Resort parjolo manguluhon resort rapdohot parhalado resort. Paduahon manguluhon Huria Sabungan ni resort rapdohot parhalado partohonan. Patuluhon manguluhon rapet resort rapot parhalado resort dohot akka rapot nama rumang tirket resort. Paupaton mamikiri na sanarikot na tau panguluhon dohot pahehehon Huria dohot parhalado resort na di resort i. Palimahon maniroy Huria na masuk tu resort i laho mangguhi tanggung jawab na. Paunopon patuluson haputusan ni Sinode Godang, rapot Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot resort. Papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon, dohot arta ni Huriai na masuk tu resort. Pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon, statistik dohot keuangan, resort tu rapot resort dohot tu preses. Hamu Pendeta nami nunga dibegamu isi ni surat keputusan Eforus HKBP dohot akasi ulau ni Pendeta Resort hobar tu aturan peraturan ni HKBP atong nama nukun manu yang dihamu dijolo ni debatana uboto saluhut marhiti-hiti gorni Yesus Kristus ulu dohot raja ni Huriai do di jolo ni kadongan na pungudison na olo do hamu paujakon gabi Pendeta Resort HKBP Resort Raja Walion jalan olo do hamu mamelio dirimuna mangaraduti akaulau ni hobar tu aturan dohot peraturan HKBP naung binigi muna. Hamu inanami Pendeta Renti Saurma Naibaho, Sarjana Teologia, marhiti-hiti goar ni debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia, awatas goar ni preses HKBP Distrik 22 Riau,
mangujako kamu gawe padita resort di HKBP Resort Raja Walion. Atong sa didongani jala di pargugoy Tuhan Yesus Mahamu marhite-hite todi parbadia lahu mangulahon saluhut nai asa marsangap goharna marhite-hite pakobasyo muna jala las rohani sude ruas ni huriana didongani jala di pargugoy Tuhani Mahamu dohot amatta. Hamu aka dongan ruas dohot parhalado ni hurian itu hata Yesus Kristus na di HKBP Resort Raja Walion jako kamuma inata padita renti saruma na ibao sarjana teologia di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus ulu Raja napuna huriai tangyako kamu jala urubi hamu nasida asa menjadi ulau nasida di HKBP Resort Raja Walion. Jakon jala tangyako kamu ma nang keluarga nasida asa gabi pangurupi di ulau ni paditata bahen sangap di guarna dohot las ni roha nang dihita martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami situtu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ulu raja napuna huria dohot ulu ni huria. Mauliati marohanami tuho jala pujion nami do gowarmu nabadiai. Aidang di paluas so huriami so marparmahan. Alai sai di babakit ho do akan aposom naburju jalana olu suruomu mamaritaho katam. Nunga di paujakko inanami padita renti saurma naibaho sarjana teologia gabi padita HKBP Resort Raja Walion asima roham lehon matodim nabadiyay marguguihon maparsahalay maparbisuhi nasida dohot rohana patas asapolin hatami dibaritahon nasida lehon maharinggason makobasi hahipason hatubuo dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaon di resoton naong pinasahat mutu nasida tupahi jala paso-paso masalhut na niula nasida jala say patubu mahatam na binaritaw nasida asamar parbue di roha doho di gulu nami pabuha na sisiyam muhami paso-paso jala pargugoy ma dohot amanami pangurupi na nilihom mutu na posom suwak sonin nang tuyanakon nasida upang iluhami tuho marhiti-hiti guwar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokopami. Amin. Roma amang padita silalahi dot keluarga tujuh. Nuaing upasatay matiki lau marhata pertandingan sian amata padita naneng borhat imang padita lambo tamu nang silalai rabdot keluarga. Horos marita akamangenang. Jadi ngatakas benakin mulai sian ibadah doh acara pawarhaton hami dison nahung menguruti ulang pakobasion baru jala borhat doh hami dalam waktu dekaton alai songon naung takas marsiwato kita sude kadang apalah sude hidup hita sanga marsitadaan manang na ibarat kamu pe sude keluarga atik na marsuara do halakom manangdang asa bigi hamu pakuling na ate kamangina parjolo majo tu keluarga pinasahat madok hata pertading ate do lakon bikin tak oh iya bilang saya
kasih ya semua. Perlaku kalian semua sama kami yang sangat baik. Terima kasih ya semua. Kalau ada salah kami, maafkanlah kami ya. Jadi menginang tulang udah amang baru bau abang kakak mau pindah kami. Jadi aku mau minta maaf kalau ada salahku dari perkataan atau dari perbuatanku. Sama aku juga berterima kasih untuk kebaikannya. Untuk semua kadang datang ke rumah bawa kue, kadang juga datang ke rumah main-main sama kami. Makasih lah ya. Sama untuk Pak Tua Lewes, makasih udah nemani kami ya. Kayak mana yang mau nangis tapi malu? Udah, terima kasih semua ya, gitu aja. Terima kasih semua ya. Doakan kami gitu. Doakan kami agar sukses di pelayanan yang baru. Mulai tema tutu di Tuhan, di Leoni tahari pason, boy marpungu di bagas joron itu hata, di hari nadenggan hari nauli. Di sana manginang, akadamang, dainang, mulai tema tutu di haburjon muna, tuhami, naboy dirasau kami. Perjolo sahali dan hormatan kami amang preses yang mewakili dohot rombongan sian distrik mulai tutu dohot dong aku pardihuta na totong madongani kami nang songoni di amang parhalado HKBP Raja Wali atau tong makoholongi kami dongan sa ulaw ni amang di garejaot dohot punguan korestomihi ang songoni di dong aku punguan ina para Selasa para di Kamis nanguholongi maafkan aku ya inang nang boy dupe manangahan boy terbahenaw Tuhanmu punguan nama dohot kor Immanuel do totong dongan namin na pataro kami sa tu Cilegon oleh hati manginang kami sadar nggak ada apa-apanya kami bikin sama jemaat HKBP Raja Wali terlebih 1,5 tahun COVID mulai normal 6 tahun 6 bulan kemudian sampai saat ini saya merasakan semuanya itu. Satu hal yang pasti, tolong dorong aku tuh kamu amanginang panjang atau lama atau lambat cepat kami di HKBP Raja Wali ini sudah naik tahe tunadenggan do. Saya merasa nggak mau guarni Tuhan nih, narikok di Tuhan nih doi sudah. Saya margo memahami mengulahon di HKBP Maranatha Cilegon. Gudang situ tu akan nauli nadenggan nahurasawak kami amanginang. Selama 2 tahun kurang lebih kami sehat-sehat di HKBP Raja Wali. Semua itu karena doa amanginang. Kami bisa bersuka cita semua karena doa.
jemaat HKBP Raja Wali yang menyayangi kami. Terima kasih juga untuk teman-temanku yang mengantar, mendampingi, menemani ikut ibadah saat ini. Untuk keluargaku, terima kasih sudah mensupport kami. Dan untuk keluargaku yang menonton live streaming, satu hal yang kuyakinkan untuk kalian, cepat kami pindah dari sini bukan karena sesuatu hal yang kami perbuat kesalahan, tapi karena kami seorang pelayan, kami menuruti keputusan pusat. Dan karena saya bekerja di Pekanbaru, maka karena kebaikan Amang kepada keluarga, dia bertanggung jawab, maka saya ikut pindah. Amang Inang, tolong doakan perpindahan saya supaya kami tidak kehilangan momen bersama-sama dengan keluarga. Terlebih anak-anakku yang masih kecil-kecil yang kuingat, makanya saya ikut pindah Amang Inang. Satu hal yang saya rasakan, saya sangat sayang sama HKBP Raja Wali. Saya masih pengen mau lama untuk mersaur bersama Amang Inang karena belum ada yang kami perbuat. Dan satu hal, iringi kami dengan doa kalian ya Amang Inang supaya kami semangat di sana. Terima kasih untuk Inang semua ya, dongaku pungwanina, dainang, nanggekok kamu mahamida, asa sehat kami di sana mengula. Semoga HKBP Raja Wali ini menjadi gereja yang baik dan jemaat-jemaat diberkati Tuhan ya Amang Inang di dalam keluarga, di tengah-tengah rumah. Untuk adik-adikku Naposo Bulung, terima kasih ya adik-adikku, akai toku. Mulai tema tutu, Inang bangga sama kalian. Kalian terlebih dahulu mencari kerajaan Allah, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Inang yakin kalian akan membuahkan hasil yang baik. Semua karena kekuatan doa, masa depan kalian akan disediakan Tuhan. Mangido maaf mau manginang Tuhamu sude, kada mangdainang ha anggi Naposo Bulung. Mulu tungadong di perkata aku na hurang lobi, dohot di pangalak kaku nang songoni tahe di pertamuyaku. Maaf mate Amang Inang, say tunadenggan nama akan naniulata dohot naniula nami. Mulai ate matutu nunga saya behami tahe melayani di HKBP Raja Walion pertanggal 12 on. Mulai ate matutu. Ya, horas madita Amang Inang. Nang pola gebedo tamu gale. Horas madita. Ya. Mulate ma dituhatta pardengga basai natotong mangaleho kahipason gogo do hasehato dihita di tikyon. Boy marpungu hita di bagasan lasniroha. Jala dohok sude akaulau di bagasan sadarion mardala dohok denggan. Tung saluhuk deui ala sini rohani itu hatta. Nah parjolo mulate ma dia Amang Preses ala Amang Padita Banu Area bah denggas saluhukna akaulau ditikyon jala nalo Preses dora. Jadi denggas saluhukna sahab ma nangaka tabename not Amang Preses nama mereng Preses semua mereng abang. Nah sudah kebersamakian tong masahat tabi ate la Amang Inang jala batin dokonok kudo. Saya berusaha dunia Amang Preses membahana terbaik termasuk asal nang sektor merpidak atau ale molo sotung IBGP bah imajo nama sate bang. Begitu juga dohot hala Amang Pendita, Amang Lewis Topul, Amang Bendis kebersamaan teh selama di distrik Amang. Tapi terima kasih Boy Hitarak Marpung kemudian cari satu tikyo di bagasan lasniro ate. Sehat-sehat selalu melanjutkan tugas pelayanan di distrik ate Amang sebagai perhubas distrik kita di sana.
Lasongonema dono namin ang tuhalak inang padita naibaho amang dison. Selamat bertugas muse mangudut ya kapakobasun baru. Memang ngati buhu boto ikon inang padita tusokan tidak kuat tu Raja Walion. Ya alai ba songoneno ma pengatur hononna. Itu pengaturan yang nong denggam me saluhukna di hita. Harapan kami bah takatikin yang roh boyakka apa program yang sudah kita rancangkan di sini boleh diteruskan mese dengan baik dan HMP boleh margogo mese dengan apa kobasun baru. Selamat bertugas di tempat ini enang amang. Songonima nang dehamu sude aka amang inang parhalado huria KBP Raja Wali dok sude karwasni huria sebagai pendeta las dorohak kuborhak sianon jala huboto doi ulon nami doi dan memang sobar tujami tanakin aniro hutiop nedok niamang padi tanakin dia yak lemai tungi semanya jolme ubain nasai ngotomu jamalo tungaga lungup perohak makata honon las dorohak kuborhat ingotamu mak molo tungaga tangis penakininang doa mamereng burjumuno doa kapabahenam munon dong mulero es kaki semua saya rasakan empati kepedulian dok sudah dihamu itu sebetulnya paling huhalason jadi akamanginang Allah dangi setutu ibadah do pani debata di sude lasi mehutonokku gabetinad da diri songone nyamang padita nakin di jamita ya upe hutad da do diriku sebagai pengakuan saya hutad da diriku holoido SK nasahat tuhau di bagasan lasni roha di bagasan hauduhon nang pe kuboto mungkin kamu pe bodi berek kamu alani cepat nih berlalui adong donyan solok di rohaku haci do pakilalaku bukan penempatan itu bukan dang apa leh 2 tahun kita dang buya pala marsahor sonang dang buya pala tabu ala mulai masuk kami tuh HKBP Raja Walion di tanggal 26 Januari berjalan kita holas selesai rapok huria tawahid di bulan 2 ngapitor COVID halania kamanginang idolasi mehutonokku na parjolo hutad do diriku dang arong dahu bahit tuhamu sadar duau di pelayan aku saya tidak ada entah apapun itu yang bisa mau saya banggakan kepada manginang semua jala kuboto do begitu lemah begitu keterbatasan do disude bahkan yang paling sangat usol-usol di diriku godah kamu naso hutad dadope tasang adope kunjungi hamu tu akan asing odope hita baru mar minggu odope hita baru bisa bersama alai penugasan dan waktunya harus memisahkan kita do lanakan asing alanima hudok tuhamu akamanginang mau lihat mah di bagasan rohaku mulai na bulan opati saya hupar rohod do burjumu sude alet terus tolu hami pidda sian hurion padudut na bulan opati tapar rohak padita Daniel memang luar biasa hubereng burjumu tolu hami borhat ditaruhod do tu brebes ditaruhod do tu besitang ditaruhod tu Cilegon itu luar biasa saya martangi yang do di bagasan rohaku mau lihat emang Tuhan nang pe memang agak singkat alai ang holong ni rohani halakon tengah dong kubereng sahira nama bedahon manang natuna 3 tahun nah, memang betul-betul kasih Tuhan itu ada di HKBP Raja Wali ini di parhaladona di jemaatna di sude betul-betul topangan itu sangat kuat doh semangat doh sude dia kamang parhalado pe sude begitu enak kita memang selama 2 tahun ini kekompakan terbangun kebersamaan terbangun apa yang kita bicarakan di sermon semua bisa dengan enak bisa kita lakukan itulah mungkin yang menjadi kesan
dohot dihami kesan dan pesan molate mah akamanginang parhalado bulan opat di paborhat denggak iya do sudah marlas ni roha akapat di borhat akadongaki bulan 5 di paborhat tamu musa tu basitang tidak ada kurangnya satu apapun tang manang naboha lasonare pe lasido hati dakot ditikyon nang pengatuluhali padodot tamu paborhaton kubereng sen kehadirat mulai pagi sada pagi 2 sahat tu siangon hamang tu mulai ate matuhan alani holong di tuhani doi dihamu holong nasihat tuhani do song dihamu tod di perbadiai gawe do tami taruli holongi alanga hudok nakidang adong manang napak kowesio maka pelayanan nabui do honok kumanangaha betul-betul lo alani holong muni rohamunai alani akamang inang mulai ate ma di pasahat tami ditikyon tuhamu saya ditabau tuhat taka pasu-pasu akalas ni roha dihamu lumobi di patarohamu hami tu akengana pakobasun nai baru museh las rohanami diutus samu setonga-tonga diura sudero huriom bang utus sami di parborhat nami sudero borhat nang pihak kautusan adong utusan siap punganama siap punganina sianaka ruas sianaka situa sude mulai ate mah lumobi di hamuate amanginang nong merloja noro menarok kami tu Cilegon dok tu sude karas di huria sude taterdok kami manangah balgani rohanami di pabahanammu susah mengungkapkannya semua lai tung mau lihat mak marsangak mak Tuhani di tengah-tengah ni hurion jala las ditikyom mau dakot waka yang menopang tu keluarga juga kepada istri saya terima kasih untuk kebersamaan terima kasih untuk selalu saling menguatkan mau tungi sope hudok ala tak kasih boto kamu akamanginang songonderona kini dora lungun nirohana nasida pe hubuat doh berangkat jadi rap doh hami sude manang nasongo dia pe mudah-mudahan amanginang doakan kami semua aja bisa lancar boy mardalan sedang pengurusan muse sedang pengurusan mutasina mudah-mudahan Tuhan mengizinkan dan bisa tuntas semua asatung las rohana mian dosaluhna boy rap kami muse doa danakon asonang kehilangan momen di masa-masa kecilon boy bersama kami termasuk omma na paling sing otos yan HKBP Raja Walion boru siap pudanon siap pudan apa teh itu nang apalah jadi di sana seorang di masa-masa di kopi tidi seorang tangang boy mamereng apa nang naisya dope ay mabir dope hita pas dosongone de ne bukede hola dua dona dungo disi hola kami na dua dona masay mangingani mana lanang na boy pajupangkan marpungu alai makenahan da berharga lasrohana mi disalhuna dia kababahanam munai akamanginang doakan keluarga kami ati tong rope hami muse tu ingananon bah entak dalam pengurusan tetaplah dengan baik amanginang termasuk saya juga tuntas dope sedang mengikuti kuliah doa sebenarnya radison di Unri untuk pasca sarjana masih menjalani semester 2 atik bape mula tuson bah tongdo kunjunga kamu balas marohamuna sutung irok kamu ngalau romuseng mola tema dituhatai mola tema nang dihamu disaluhna ma apakah manginang molotung adong akana hurang dang langgus ni rohanami manangaha tung tuhat tama mamasu-masu kita saluhna horas suni mak Pasatay matiki madok kata tu inang padita burne baho rab keluarga. Horasma dihita saluhutna di hamunama nami inanami parhalado nang ruas HKBP Raja Wali andorang sohu patadok kami diri nami parjuluma amata dison lao patadahon dirina alana boido nasida sadiri patadahon dirina dang polai konau patadahon tuhamu jadi nilai ma partikian Shalom mau lihat mari tuhatta ngatuk sipul parsaurata di minggu sadarion
Nahu persangapi hami, hamu amanami pareses, name wakili, amang padita Banuarea, nang songoni nasian amanami nasiat distrik, nahu persangapi hami, amanami padita resort, nalau di Paborhat di Arisa Darion, resort Raja Wali, terlumobi ruas ni resort Raja Wali, naksongoni amanami inanami, punguan amasion nasia Jambi, dohot rombongan, amanami padita resort Aritonang, dohot songoni amanami padita na pensiun amang padita Abbarita. Mau lihatin maditu hatta hupata daho kami mandiri nami bolo hami na margoar RMB pasaribu na hualap boru nirajai boru nai baho ima songonai jahaho di tikting nakaning amang inang opak madihami ianakon siap pudam ma bawa mangidotangi kami mulai hari sadarion ala jolo mana poso do pehami asa tum ulina pelayanan nami tu hari-hari marsugut tangiang kita asa boha dengan merdala sude ture ulaun pakkubasion di tonga-tongani huria HKBP Resort Raja Wali tikima napatadaw kita tujuan niarion margogo hami lau mangula di tonga-tongani huriaon tangiak ko kamu asalamu tu sikop na pakkubasion na sikop na dipatupan yamak padita silalahi lam hupasikop pami sebagai pendamping lau mangurupi inatta padita lau mangula ulaun na mau lihat mari pungatta mau lihat mari tuhatta babutima di hamuna amanami inanami songonai jaho nakin di SK ya au ima pandita renti borunai baho nama ngalapami ima amang pasaribu nadong di lambukon sonari nama nubuhon au boru napi tepulu sonari rap dohot ita marminggu damang dohot dainang pangitubu inang simatuaku boru hasibuan alai ngajumulo moding amang do inang simatuaku opat ma ianakon dihami di palumehon tuhani siakangan Ima Margoar Sireri sonari kuliah di Universitas Negeri Semarang Gabedang Boiro ala sonari lagi ujian akhir semester 2 si nomor 2 Ima Naila Bumi Amata Margoar Anggi tamat SMA ma sonari si nomor 3 Ima na paling pinggir Ima Donna Margareta lau naik kelas 3 SMA ma sonari jalasia pudan nami Ima Mateo Eka Gorga kelas sada SMP Masonari lau naik kelas 2 ima keluarga nami nakupatadok kami tuhita saluhutna molate di amang pandita Banuarea na mewakili amang preses molate di amang pandita Lewisi Tompul na Rosian Distrik molate di amang Sintua Manalu na Rosian Distrik Makobasi Hombar tuna ni delegasi hon amang presesta di bagasan partikianon mardalan une saluhutna mau liate nang di amang pandita lamhot silalahi dohot inang nang marhobas di tonga-tonga ni huriaon di bagasan partikian 2 tahun lobi sayang giat manian aka ulau na denggan nang pinukamuna boy hudu tihami lam tu denggan nanian tu partikian nanang ro selamat melayani di HKBP Maranatha Cilegon amang silalahi anggiat nian disi hamu marhobas lobidau dumenggan muse martibakon di HKBP Raja Walion ima pakiriman nian sailam tudenggan na marsangap tuhani marhite-hite pakobas syota mau liate di amang pandita Resort Jambi amang pandita Edward Aritonang di haradion ni amang dohot inang lau mangudurhon rombongan parhalado nang dohot ruas na adong di Kor Ama Sion Jambi di hala amang Kor Ama Sion dohot piga halak inang keluarga na mendampingi
Molate di haradia muna lau pataruho kami tu HKBP Raja Walion. Saya nggiat nian sehat-sehat mahamu nang mulak enon sian Pekanbaruon. Nang songoni mau liate di rombongan guru-guru sekolah minggu HKBP Jambi. Mau liate nang di pengurus Naposo Bulung Distrik. Rombongan sian Naposo Bulung Distrik. Mau liate nang di keluarga Situal. Inang burubutar-butar amang hutapea naro ro manguduro kami mau liate nang di aka ya nakon nami Naposo Bulung nang songoni tim multimedia HKBP Jambi natong manguduro kami di bagasan partikianon jaladang lupa kami mandok mau liate tu amanami inanami parhalado dohot keluarga nang ruas narotong di tikion sian HKBP Jalan Segar Pekanbaru ima inganan pakobasion namihian di haradia munatong rotu Raja Walion. Dia muna amanami inanami ruas ni Huria nang Tarlumobi Parhalado HKBP Resort Raja Walion. Nunga dison behami amang inang. Congcong. Jalan nunga diojakkon amang paresesta nakin. Hami nama gabedong amuna saulaon di tonga-tongani Huriaon. Na pasti molo didokon amang pandita Banuarea nakin na mewakili amang pareses sian jamita nasida mandok molo di negara mungkin sian masa kerja nga eselon 2 nahami alai anggota ringo tu pakobasion dohot parbinotoan marhobas di Huria dohonon nami do dangadong setingkat songoni naboi terus menerus meningkat di pakobasion na alai na pasti anggo diau pribadi setiap marhobas di sada Huria ikontok tongdo marsiajar. Alani amang inang Tarlumobi di hamu aka amanami inanami parhalado rap mahita amang inang marhobas di tonga-tonga Huria ni Tuhanon. Unang pasobuhamu hami sahalak nami dang tarbek kami mangulahon-ulahon di Huria na bolonon molo di pasobuhamu do hami. Alani di bagasan saroha sapakiran mahayita toktong mangula di Tuhani di tonga-tonga Huriaon dohonok kuma saya orang yang terbuka untuk dikritik alani molo adong na hurang di pakobasioni unang tuhalak na asing hatahok kamu langsung matuau dok komuna manang nasongod dia asalau padenggaton Huriai terbuka dohami di aka kritik-kritik sehat na penting boy membangun pakobasion di tonga-tonga ni Huria. Ima na boy hupasahat kami mau liate ma di hamuna amanami inanami ruas ni Huria HKBP Raja Walion posdo rohanami jakonomuna mahami rap dohot hamu di tonga-tonga Huriaon pasangapon gowarni Tuhani tangya kok kamu mahami asa anggiat nian boy mangula lam tudengganna di tonga-tonga Huria taon mau lihat tema dihita saluhutna butima ya mau lihat tema laus rap romara utusan madok mau lihat madok selamat datang utusan nasir ruas dohot parhalado Huriaon suaksoni nang siap parhalu resort Roma murap tujolo jadi anggo pada tatana dua alasali sali-sali do soalnya ikut tetap dah musong-musong di son tidak boy mulak mulai enggak rap Roma mang utusan siar ruas siap parhalado di Huriaon dot sada parhalado resort semahamu ada pok kamu mana sida ada wirelessnya ada bang wireless ada gitu pula ya sini Mulai tema dituhata
melihat tema dihita sasude. Jadi dihita ruas naki dituju kau lau masuk gereja amang madokata siar ruas inna. Jadi ta ruas ni HKBP Rajoleon ama siar ruas ate inang amangnya teh madokata. Dakula gudak sidohonon nami. Mulate di amang pendeta resort Rumbai mewakili Preses dan mulate dari pendeta resort Jambi dan para pendeta hadir pada Tikion. Kepada dia muna amang pendeta silalahi dot inangnya teh inang borusilaban kurang lebih ya 2 tahun melayani di gereja resort gereja HKBP Rajawali ini. Memang sangat singkat. Begitu amang nyampe terjadilah wabah COVID-19 sehingga kita tidak bisa memasuki gereja waktu itu. Akan tetapi ada terobosan-terobosan yang dibikin oleh amang ini, yaitu ada dibikin per minggu live streaming siaran langsung melalui YouTube. Nah boleh langsung sudah ruas HKBP Rajawali mamereng per minggu nih. Biasanya di sini 5 kali masuk sampai jam 7 malam. Waktu itu disiarkan melalui YouTube live streaming. Nah pada muse adong repa renungan pagi. Jadi dia mengopi adong renungan pagi dan live streaming. Jadi ada terobosan baru yang dibikin amang ini. Mulai tema mangate di Pakau Bosio Muna di kami ruas nadong di HKBP Rajawalion termasuk sian resort walaupun sangat singkat. Memang agak unik gereja ini. Hampir tiap bulan kami seperti ini perpisahan. Udah 3 kali. Mulai bulan April, Mei, Juni. Ini perpisahan. Unik kan? 3 kali kami laksanakan seperti ini. Lain mulai tema songon jam mitanya mak paditena kan na melayani do sudena. Jadi selinai paduk melatih memang teh mungkin di drap langkah kami di Pakatau nami kami ruas kami ruas hampir 700 kakak ya, tapi hebat gereja ini 700 kakak tapi yang bergereja di sini mungkin ya hampir 3.000 orang setiap minggu karena ibadah 5 kali. Ruas sedikit tapi banyak yang bergereja. Itu karena apa? Karena melayani yang di sini. Jadi mungkin adong langkah kami nah kurang denggan mohon maaf mamangat ya. Jadi melahami ruason memang itu mengucapkan selamat jalan mate diamang do inang tu HKBP Cilegon di inang pendeta Borunai Bawe tedo amang Pasar Ibu. Hebat gereja Rajawali ini. Inilah pendeta perempuan atau ina keempat yang mengula di gereja ini. Baru gereja ini kurang lebih 19 tahun ya, karena 1 tahun langsung gereja Nagok langsung dikirim matu sotiki pendeta Inang Boru Nenggolan. Pendeta kedua Inang Boru Selelahi. Pendeta ketiga Inang pendeta Ratna Boru Pardede. Jadi 4 ina. Mungkin itulah ciri khas gereja ini. Aina kipe HBG Kur Inope semangat nak ini karena merah-merah. Aina silinguku BG Inang ora song na Kur Ino song na melep. Ale nak kaningan. Semangat nama redding. Mungkin lapa berhaton amang pendeta dohot narobe tutu
Pendeta ina musetu hami papatuninna. Memang dari pendeta ini yang melayani di gereja ini ada ciri-ciri khasnya memang. Masih terbayang semua di ruas seni huria ini. Saya bukan mengenai kelebihannya ya. Imang Inang Pendeta Ernie Pierre Borsilalahi hampir 6 tahun lebih melayani di sini. Masih papan-papan di situ waktu itu. Tapi bisa dia menjalani ruas setiap anak-anaknya pun dikenal. Selama 6 tahun dia di sini. Jadi mungkin dilihat dari pusat sana harus Ina melayani di gereja HKBP ini. Jadi kepada Inang ya, kami ucapkan selamat datanglah di gereja kami ini. Selamat melayani doa di Amang ate. Amang Pasar Ibu Amang ini mungkin sudah lama saya kenal ini. Waktu di kantin gereja kota, doa Amang Pendeta Lois Setompul. Ate Amang, sering kita berkumpul na Jolo. Ya 5 tahun yang lalu lah. Di sana tahun 6 tahun. Jadi gereja kami ini baru 19 tahun. Gereja yang paling muda di kota Pekanbaru ini. Jadi selnero kami selamat datang menangannya. Saya tuata ma nama dong ini hita Butima. Naik buat sun. Jadi mauliate ma di tuhata mauliate di hita saluna tarnumbo bima di hamu padita nami nanaeng borhat dohot padita nami naung diojakot di huriot na perjolo si dohono nami tu nahina holongan nami na dihormati hami padita silalahi doho inang nanaeng borhat tu tempat tugas baru naung di paborhat marhite eskani eporusta apala di tikyon si dohonon nami amang ba selamat jalan ma tuamang doho inang sude keluarga sayang kiat matutu amat tadewata namat dongani hamuna dinabangula si ulau muna pedi maranata Cilegon basai didongani amat tade bata hamuna dangadong na satarpatu bade bata ninna amang padita do jadi disipe adong don non sikak ni banon ni debata tuaka karir naneng cemerlang molo debata namangalian kapasu-pasu jadi ditangyang nami amang inang sayang giat ma dilihat tuhatta akasikat ni naulina ding ketujulanon say horas-horas margogo marbisuk mahamuna di tempat na baru ima si dohonon nami amang inang saya yang giat ma di sude huriata naong di tadi kok kamu mulai di marsogot saya tong di pasu-pasu Tuhan marsitang yang mahita asa woi tulus salu napa pangiduatta tutuhatta di pasaut akasinakat ni rohatta hamuna pe marhai pason sehat-sehat di san ruas ni huriatta pe saluna do perhalado saya di bagasan hei pason margugu hita saluna jala ditupaki amat tadebata kaulota songonima amang naboi si dohonon nami apala ditikyon laus udutatta depennon di ramatama songonima nang tu padita baru nebaho doho keluarga selamat datang dan selamat bergabung mainang molo taringot tu profil ni huriata di parsermonan di par pangulahonot taman non ta pat orang molo ditikyo mangingat waktu ba disiman non ta hatahon jadi di huria HKBP Raja Walion songon naung di begemu jalanung mungkin heahamu di son na baruon ada orang di segar molodang molo baritana nunga di botoham tung masai denggat do berengos sial luar
alai dang gabe mamereng kului namanang naluar nainang pangulahon ido tong diharap perrohatta asalam dingkat tujulanon ido pangiduan nami na mewakili hami sian perhalado. Saya margogo mainang tongtong, margogo ng perhalado, kerjasama yang baik untuk mencapai tujuan yang baik. Tersongonima amang inang doh diamang na mendampingi keluarga. Mauliate madihita, mauliate dituhatta. Diamang nanang borhat sian huriata, dangadong terbain ni huriata paborhat tok kamu. Maulotong songod dia pe na terbain ni huriata. Saya lasma rohani amang nalamat jalosa saya ditupaki di Batama saluhut na dilehon ni huriata utima. Jalang main apa? Surat nado di. Mang, ada. Jadi binasa ma tu hamuna. Salam horas mari kita saluhutna madok muliate kita tu amat terperdengkan bahasa dilehon arina denggan arina tiur di bugasan sadarion ima lau paporhaton amang pendeta El Silalahi dot inang tu tempatna HKBP Cilegon awang disodoh hami nuaing bestur tulu halak mewakili mahamio namang alanan yang dohot tiado sian Singosari dohot pagaran jake jadi hami mamang mewakili jadi selama 2 tahun namang pelayan atta di soma dohonon nami madok muliati hami awang tiamang pendeta yang begitu bekerja keras pelayanan kita selama 2 tahun ini ke HKBP Jake dan Singosari beratus kilometer kita tempuh untuk melayani pelayanan namang. Jadi di somar orang nami termasuk ruas HKBP Jake, Dohot, HKBP Singosari, Pasahaton, Moliate, Tuamang. Jala mudah-mudahan ma di tempat baru amang sukses di pelayanan ni amang. Imamang kemudian di
las ni rohani nasida nang las rohani nami pe sian resort HKBP Raja Wali adong di patupa hami di patupa nasida songo cendramata tu hamu selasma rohani amang majalosa jala ima sidohnon nami tu ala amang songo nima muliate ma di persaurat tamang selelengon saya di ramoni Tuhan mahita rab masih tanya kita muliate songo nima. Sonai dokonina tua-tua matong amang cititik mannya sigopa golang-golak pangarahu na tuk sesadia pe na tapatu po siya resok ta setu hatta ma nama mas basuna Makasih banyak Mang. Mau lihat ma di Tuhatta molo sian mewakili preses sanoma di tikira matama boy tapa gajang ala ngatar busisa kui dan waeng na hudulon ale dorak soi los marhitiom ma sia tonga-tongani distrikta marhite amang pendeta Lewis songon ucapan mau lihat ini rohani pelayan distrik ala amatta padita lamot amonanga silalai do pelaksana tugas kepala bidang marturia distrik pasahatom ma di bagasatikia tunasida napatut songon si palasarana sida dohot sian sosial nasa pangula goktiki nadong di distrikon pasi keponi hupasatame atu amang padita Lewis ya mau lihat mak di amang preses na mewakili di abang nami Padita Henry Banuarea na manguluhon ulau di Bagasas Sadarion jala na hormati kami inang Padita Renti Nebaho na diojakon manguluti ulau ni dongan nami Padita Lamhot silalahi dohot inang nang dohot amang dison nang saluhu na hamu sudi ruas ni huria HKIP Raja Walion dohot sian HKIP Jambi naro manaruhon inang dison takpula gajang be dohonon nami muliate ma anggia di kebersamata gajang go be perdalanata mulai pas 25 tahun naik ang natanggung 25 tahun molo setiap 2 tahun bida ber-20 hari naik mah bidai 20 hari naik mah jalom mutong harwar nih doa ka na asing pe jadi baido nakaring nung ngata jalo tameton ba Tuhatta ma nama dongani anggiku nang anggi boru di ulau ne baru di HKIP Maranatha Cilegon di sudi situasi Tuhatta ma warguguihon wingok doe deni jamburuti alai pinggir pantai namanya pantai angin pasti kenceng
Jadi selamat bertugas di tempat yang baru. Ode pehui datangis so. Aku bingung. Olo doran non uden botarion. Tentu nari haolongi homa pelayanamu, pakubasyomu, nak sudir wasni huriata dison. Selamat ma di kakak nami dison. Selamat melanjutkan tugas. Tuhan memberikan wibawa, kekuatan dan hikmat serta kebijaksanaan. Selamat datang ma di pelayanan musik di distrik Taon. Tapi siya nakadongan. Karena mo bidi yang ikut na suapala boy sahat tari para sa tuson. Jadi nuayang di son, wah mulai tihok kami do salilingon kerja sama ta. Adong 2 surat-surat berharga di son. Nanek pasahaton nami. Saya may songon apresiasi honorarium ni Kepala Bidang Marturia nani uluh muna salilingon di distrik Taon. Ba terguluk mamuse bidang marturia di distrikan. Dohot sosial distrikta sianon disediakan tugas do tanggung jawab na taatur ho di distrik Taon. Tak sadia nang dia. Olan kapasitas don di piga-piga tempat persinggahan nih. Au gabe dungudur haku di tikiliojak koko di son sebagai MPSD au do marageda di son. Ape laus paborhat totong au muse marageda paborhat toko alai sudi nai baik kaulio dia ka pakobasyo tadi. Saat matabi memang proses. Saat matabi sian sudi parhubas distrik tu hamu sudi amanami nanami ruas ni uriata. Horas marihita. Ya. Ala adong do hata panipuli sian mewakili preses omma panipuli na. Lau satan itu hatta mana di sada Korin 5:55 lau patau kita manguduti akau lau na pinasani de bata tarlumobi tu na posona na 2 di nanang borhat tu pakobasion baru dohok nanang mamuka pakobasion di tonga-tonga ni huriaon. Didok si Paulus do ope hamu akan hina holongan marsiho jala sumu bauba mahamu jalalam sumurung mahamu di bagasan ulau ni tuani ay takas do di boto hamu dang magopo ulau muna di bagasan tuhani jongjong mahita saluna marede mahita nomor 120 itu ayat on. Martangi yang mahita ali di bata manamina di banua gijang podo harorwani saluhut silang leon nadingkan duhut nasa uli basa na maulitus pupasatami masyanen leon mitu kami pilihan nami tuhum sejalo megabe uap na khusus di jolo pasu mejelar ramoti asa uparasia kami pilihanon pati buluk karajomu di tunga-tunga ni huriam doh di portibion buhay marwanami marhiti-hiti todim
Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam kirkir hami maduk moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata nami, debata ama anak doho todi parbadia. Nabadia doho. Jalakok hamuliau muliat portibion. Pinuji jala pinasanga mahorudi saliling nililing nang. Alania sini roham naung sahat tuhami doho tu sude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Alanang dipapatar jala dipatar doho ko tuhami. Hadiriomu, holong ni roham, asi ni roham, labas ni roham, hasesani dosa, hangolua sogot, arta sileonom musogot, rodi uhum sidabuom musogot. Naso habilanga dosudinai, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorak kodo tuhami. Nasodung ni dani jolma, di patarida hokodo tuhami. Nasodung hinalason di portibion di buak kodo di hami nasotar lehon di portibion di leho kodo tu hami alani hupasatami matuho daging nami todi nami rohanami rodi saluhud nana di hami asa patawom muhami tu harajaomu na di banua gijangi horo namanoppa hami ubah tu hami tu hasianganon. Saya topa jala pai baru mahami asa tubuh hami padua halihon jala kaya partohap di hasiangan narosogot di labung mi nauduk jala serep dorohan hami rotuho mangaleo rohan hami saya bahen mai inganamu saya ho mamangula jala margogo di bagasak kami saya paujung ulau na pinuk kami di hami naung sinapommu gowarmu tuhami nang tardidi hami tu bagasan gowarmu nabadiai asa hami diho jala ho di hami salam tanggali rohana buruk siak kami jala soluk rohane baru tuhami asa badia parange nami pabuan ang mauliate rohanami tuho saya pargogoi mahami asa huparange kami sudina nidokmu tuhami pabuan ang tutuhami ak anakmu jala panean di hangolua sogot sai paian barita nauli di hami asadong pargogo nami salele kubolus sami hasianganon sai patogu haporsiaon nami marhite todi parbadia sahat rodi hamatean asa sahat tami tuho amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaonmu, sai saat malongon ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sesama dosa nami son pada sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
kamu ma pasu-pasu sian tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tuto dem. Shalom. Jadi di Soma amata parita silai do inang baru inang parita Borneo do ama pasaribu las sekalian mulak kita non tacalang mana sida. Baik kamu mamang panugudugon anu teh sito guna hudul. Amen.